ocean and birds. So many birds already. 在哪里 bird？你带我去。哇，我们去 Is bird Elsa？ 哇，这边很漂亮哦。Elsa happy？ 是小鸟。这边呢就是 Cheras 一个很漂亮的地方，然后有乌龟，看到吗？乌龟不是一只哦，是很多只。然后有鱼，